Sadoi, e me nguu tia el techall e kusus er a kim odersii a sus er kemam el mo er a Bilung me a Ibedul, me a Reklai me a Ebil Reklai, me a rebek el menguteling er Belau, me a rolab a klobak er Belau, me a remechesil Belau. E ng kmal kora, ak kmal oreng a saul e Sadoi el kuk kora mo sebechem el ikemam e kimem a ki kuk kora mo telkib, a ki kuk kora mo ouchais a ikel kuk kora beches el chais el kirel a medical referral me a kuk kirel a healthcare fund. Me ng ke mla, kmung a ke mla introduce er a kemam el rokui me ak di mo melemolem e. Me ng mla mo healthcare fund a mla mo beketeket el taem er a lomuchel, e ng di me sel kuk lebo er seikid e ng kuk administrator a ngar tiang me a lsekum ng mo er ngii a ker el kirel e ng kuk mo er ngii, e a ikel kuk ker me a kirel a medical referral a kuk mer kemam e sel kuk debo er a rolel a uaseng ngera rolel sel lsekum kede kuk kora meruul a babier el mo er tirke el mo smecher me te merael el mo er a ukeruul e ng kuk ua ngerang a rael a dokiu ngii. Me ng bai di le bo er tiang e ng kora diak el sal kemanget a temed e kumsang a Lian. E a Lian a ngka kid ngike el oumeeting el obengterir a tirke el toktang, sel bek el kot el ureor, e a healthcare administrator me ng dirrek el kmal part er tia el meeting me ng kot el dmeu a rengmam el kemam a dmak el oureor el rokui er chelecha el taem, me ng I hope e sel lsekum ng mo er ngii a kermiu e mo ker er kemam el answer er kemam me a ikel nger er kemam a kmal di mo osisiu el ki ngar er a chimo el meeting er a bek el kot el ureor. Ng di le bo er tiang e Lian Smau bo el bai bo lomuchel el smodii sel process, sel uaseng mekerang sel debo er a referral. Sulang. Me a ungil tutau el mo er a rechad el rokui el orrenges er tia el radio station. Uaisei kid el introduction el bilskak a Sadoi me a Doctor Ngemaes, ngak a ngklek a Lien, ngak a oureor er a medical referral program el ngar er a under a Ministry er a Health. So every Monday morning e ng er a 10 AM e a Medical Referral Committee a meet er a hospital, ngar er ngii a five el members, and that would include the HCF, HSA administrator el ngii a Ulai Teltull. So sel Monday er a tutau er a 10 e ngak a prep a ikel rokui el documents er tirke el cases el toktang a sorir el mo present er tir for off island referral. Me sel ki meet er a every Monday morning, e a toktang, ngike el primary physician er a smecher, a mei e present er a case er ngii el mo er a Medical Referral Committee, e merekong e, of course, a Medical Referral Committee a mo nguu se kid el opportunity el mo ask a questions el kmal mo ungil medengelii a tia el case me a history er ngii. E merekong e after that, e a Medical Referral Committee a mo amongst themselves, e te mo discuss, e merekong e vote. Se kid el sengkio er tir a mo in secret ballot. Ngar er ngii a ikel folders er tir el provided every Monday, e te mo sengkio er a chelsel se kid el folder er tir, e sel after a meeting, e ngak el representative er a Medical Referral Program a mo go over a ikakid el rokui el votes er tir. Me sel once el bla kngai a ikakid el rokui el vote, e ngak me a kuk rechad er a healthcare fund a kuk mo communicate el kirel se kid el list er a rokui el approved el cases. Me ak send er ngii el mong el mo er a ikakid el healthcare fund, el nguk, ngak me tirke el chad er a healthcare fund a chedecheduch el kirel, e ngii a omuchel er se kid el process er a medical referral process. E le ng ngar er ngii a ikel bebil er a taem e mo ngar er ngii a ikel domekedong el uaseng emergency cases. A ikel kuk kais a meruul el cases el happen er a di meeting el taem. E le aikakid er chelechang a ikel bo ksend el okiu a email. Me sel knguu se kid el case, e ngak a inform, ak send er ngii el via email, e omekedong er a rokui el members el uase please mcheck er a email er kemiu, ng ngar er ngii a emergency case el kired el discuss er ngii er chelecha el taem. So the same process applies el for emergency. Sel once el kngai aikakid el rokui el required el votes, e ak send er ngii el mo er a healthcare fund, e tir a kuk take over se kid el referral process. Ka bong e Administrator Tertul. Kmal mesaul e Sadoi er a techall, e dirrek el kmal mesaul a chairman er a Medical Referral Committee el mlo sebecham el dmak e mes mo di sei tia el teletelel a smecher a lorael el mo er a ureor er a Belau me a dirrek el Ian. A di soak el mo dochel er sei a uasei, ng mo merek el eru el, aika ng mo merek el ngar er a edei el Sunday, mla ta el ber tiang a ngalek er a Healthcare Fund, me te mla mo ungil smodii sel kuk ngerechelir, a urerir sel nguu sel list er a hospital. Ng diak el hospital, sel nguu sel list er a Lian er a Medical Referral Committee. Me a lak cheleuid a rebek el chad a medengei el uasei sel bo er a Healthcare Fund, e te di oba sel list er a rechad el mla approve er ngii a committee, e prioritize. Ng diak a ngerechelam el mo kmo ng techang a mei. A ngerechelam a kmal di mo oltirakl er sel list el bla lenguu a rechad er a medical referral el nguu el meskemam. Me ak di mo smodii sei kid el ngerechelam el uasei aki mekerang e oldurokl er a smecher a tokubets, a tokuni er ngii er chelecha el taem el kmal mla lmuut el mo meringel a bo debo er a ukeruul er a Taiwan. Me ng di soak el ouchais er a rebek el chad el orrenges er chelecha el taem el uasei se er a kot el ureor, se er a May 15, el which is on Saturday, a kingiluu a tekoi er a China Air el uasei ng mo diak el sebechir el fly for about a month. Me aki ultebedii a announcement er a social media el uasei, chelecha el May 22 el mo June 15, e ng diak el sebeched el oldurokl er a resmecher el mo er a Taiwan. El ak telkib el mo smodii el uasei ngera uchul, e ngera uchul me a rebebil er a taem e a smecher a kmal mo sekora a sesei el karengul er kemam a ki meoud el meruul a babier er tir. Me a se er a uchei er a bo desiseb er tia el pandemic er tia el mlo muchel er se er a March er a 2020. E kemiu a kmal ungil medengei el uasei ng kmal kora mle telkib el beot a debo er a ukeruul er a Taiwan. Kom di mei, aki remuul a babier er kemiu, odureklemiu el mo er a ikel hospital el ki bla meruul a agreement el obengterir, e ng mo ticket er kemiu. Ng di sei kid er a lebo er ngii tia el pandemic, e ng mla medechel a ikel kora agency me a lechub e ng ikel chelechad el kired el mo deruul er ngii, e melai er a kengei er kau el mo er a ukeruul. Me a kot, e ng iuul a entry permit er sel Taiwan Ministry of Health and Welfare. Aki omekedong er ngii el uasei Taiwan MOHW. Tia kmal di ua tia el Ministry of Health er kid a rechad er a Belau. Ngar er a eungel sei kid el Taiwan Ministry of Health and Welfare, e ngar er ngii a Central Epidemic Command Center, CECC, aki omekedong er ngii el CECC. Ng dirrek el ngar er ngii a Taiwan Central for Disease Control, CDC. CDC. Aika kid el teblo el agency a kmeed el ua urerel a Riter me a Kafar me a Chedolm, EOC er a Belau. Okay. Tirka a oltobed a llechul a omerael el mo soiseb er a Taiwan, including a medical cases, le ng tia el pandemic, tia el COVID-19 a uchul. Me chelecha el taem e a CECC a ngar er ngii a four tier. El sel a Taiwan er chelechang kid a ungil medengei el kmo ng mla berk er tia el COVID. Ng remurt er a level 1, e chelechang ng mla mo er a level 3. Se er a ki mo tebedii a announcement e ki dilu el uasei ng mla oberk er sel Taipei, me sel New Taipei City. Chelecha el sils e ng mla mo all over Taiwan. Ngii el rokir el ngar er a level 3. A level 3 belkul a uasei, ko mask er a bek el taem sel tobed er a blim. Ng diak a gathering er a chelsel a blai el more than five, e diak a gathering er a outside er a blai el more than 10. A skuul, a most er a skuul a ngar er a online courses er chelechang. E tir a mla mo start el close a bebil er a siobai. Le ng di mo er a level 4 e ng, e kede kmo el uasei ng lockdown. Me chelechang ngar er a chelsel a level 3, e a tekoi el ki bla mnguu er a CECC a uasei ng diak a referral case, a international medical patient el mo er a Taiwan, unless e ng special. E sei kid el special se techall, me aki obengterir el osiik er a sesei el techall el mo ngerang a, ngera ikel bo de meet e mo er a chelsel sei kid el special case. Le ng tir a approve. I see. Diak el hospital. Se a one approval, sei kid el Ministry of Health a oltobed er sel entry permit. E kid el chad el ngar er a Belau a ungil medengelii tia el ngar er a ikrel Belau, medengelii tiang le tirke el ngar er a ngeleked me a rechedad el ngar er a ikrel Belau a diak el sebechir el me soiseb a lak el nguu a kengei er a Ministry of Health, a lak cheleuid. Tirke a oltobed er sei kid el entry permit. Me ng osisiu el rael a dokiu ngii. El a ongeru el challenges el ki bo msiseb er ngii a uasei, a skoki ng sebechel el suebek. E a tekingel a China Air a uasei ng mo diak el suebek er chelecha el ta el buil. Le aki dirrek el menguiu a kora news, e ng klou er tia el COVID case a siliseb el okiu a repilot me tirke el oureor er a skoki. E klou er ngii a siliseb el mo er a Taiwan el mo er aike kid el dung hostel places, aike el di bo el bechiuaiu e kuk merael el mo er a flight er tir. E sei kid a locha dirrek el ta er a mle berkel a rakt. Me chelechang a skoki a mla stop le te quarantine. Te quarantine 14 days el chang el cherir er chelechang. Ng di ng diak dodengei el uasei a bo el quarantine el mo merek me le screen er tir me tirke el kora clean a health er tir bo lsebechir el fly. E ng sebechel a China Air el fly el mei er a Belau. Me a sei kid er chelechang a kora pending. E me aki di ultebedii a announcement el uasei ng 1 month, ng mo end er a June 15. E a uchei er a June 15, e aki kuk mo medengei el kmo ng kuk mo ngerang a skoki, me kede kuk me ouchais er kemiu. And then, lastly, a hospital. A MRC kongei, me kemam a kongei el insured, di hospital a kirel kongei el ngoikau el mo er a ukeruul. E chelecha el taem el ngar er ngii tia kid el COVID, e soak el kora di ouchais er kid el uasei se er a elii e mle 275 a cases er a chelsel a Taiwan, e 267 er tir a mle domestic. Belkul a se ng remurt er a chelsel a beluu. And then, chelecha el sils e ng mla mo 2,533. E a 1,226 er tir a sel domestic infections. Me sel lorael el mo betok a resmecher er a belurir, me a hospital er tir me ng merael el mo meseked. Me chelechang aike el mle eight el dul uaseng a lat el mo er kid a resmecher er a rechad er a Belau el mong e kede ngar er a chelsel e ng kede 14 days el quarantine er a chelsel hospital e mla ukeruul. Aike el bla el start el open el mo er a rechad er a belurir, tirka kid el COVID. Me chelechang dirrek el sei kid er chelechang dirrek el kmal meringel kid el mo soiseb er a ukeruul. Me ng kora mekngit a rengud le ng kora kede kmal medengei el uasei chelecha el sils e ng mla er ngii a 16 el patient el ki bla mekedmokl a babier er tir, e kirir el mirrael er se er a May 19, e chelecha ki di lurtir el uasei e dongiil el mo ngar er a June 15. E even though ng ngar er ngii a flight el mei er a 26, e kede locha orrenges, ng di se kmal di mei el kerd, e merekong e diak lolai a rechad. E ngar er a Taiwan el mei? E ngar er a Taiwan el di mo er a itekngir a rechad el mo ngmasech er a skoki, e a skoki kongei. So up until today, e ki kora orrenges chisel e ng di ng diak el sebecham el uasei ng merael el mei a skoki er a 26. E ng di ngar er ngii a resmecher er kid el mla mo merek, me aki kldmokl el melai a tiket er tir el mei. Me a lsekum a chedam a ngar er a Taiwan er chelechang, e kemdei ng mla mo merek er a ukeruul, e ngar er a omerolel el mei, yes. A lsekum a skoki a suebek, aki nguu el mei er a Belau. Sel mo merael el mo er chelechang a kmal di dolengit er a rebek el chad, me te mo klou a rengrir, e ngar er a nglunguuch el kirel a kuk raktir, me a ikel sebechir el kudmokl, e ngka kid a toktang el ngar tiang. Ngka diak el di el chairman, e ngka toktang me ng dirrek el soak el nguu tia el techall el nguu msal el uasei, el chelecha el de kora di ua dal e dongiil a teletelel tia el rakt er a COVID er a Taiwan, me a teletelel a debo er a Taiwan. E le kau ungil medengei a Huriping a diak el sebeched el mong. E ak nguu msa toktang me ng kuk ngosukid er chelechang el uasei me sel de uaisei, ng kired el mo ultuil a ikel ngar er ngii er kid. Ngka kid a toktang a tia me ng sebechel el mo uaisei, ng kuk mekerang a hospital a ngosukid. Ia. Kmal mesulang e administrator. Me ng ua ikei kid el bla ldung a administrator el teltull. El chelecha el taem e ng ngar er ngii a bekord a okai me a chimong el mengiil el mo er a ukeruul. Ngar er ngii a okai me a tang el mengiil el mo er a ukeruul me ng, e ngar er ngii tirka kid el lodosaod er tir el uasei ng mle kirir el mo merael. Me ng di dolengit er ngii er chelecha el taem a uasei ng diak a cheldechulel e ng kuk kerior er a Taiwan a mlo rullii a uchul me ng mo uaisei kid. Me ng kmal sel ki mo olengit er ngii a uasei a lsekum kom a ngkliu a kiruul el mo merael, e ng di ng kora diak el sebechel er chelecha el taem, e sel kom kmal kora di mo smecher, mo mekngit a choice er kemiu, e mo outekangel el mo er a hospital e mesterir tirke el toktang er kemiu. Me ng kuk doruul a ikel kora sebeched el remuul er tiang el mengiil er a kuk uasei ng kede kuk mo ngeltengat me ng mo er ngii a skoki er oingerang. Ng sei a kot, me lak mongiil, lak mongiil mo meketeket el mo omes er ngike el toktang er kemiu. A ongerung, e ngak a ki kmal olengit el uase tirke kid el mo merael me a re escort er tir, mo outekangel el mo ngmai a orsmiu, a orus er kemiu, a vaccine, mo outekangel el mo orus me kuk bo mcomplete. Me ng aike kid a ikel kim kora olengit, ng di sel kmal ki mo ngelechel er ngii a uasei sel obo msecher e kirir el mo merael e please e bo mngol er a hospital e bo mesa toktang er kemiu. Ngike el primary physician er kemiu, ngike el ngii a refer er kemiu me kom mo er a outside, mo er a referral, e. Di soak el kora lmuut el nguu el mo er a chelecha el taem el kora a Taiwan a di omeskid a 8 el, a Shin Kong e di omeskid a 8. A le kuk di mo smodii el uasei me ng mekerang a ki mo lilt el kmo uasei te ngerang a mo merael me a ngar er a diak. A ngar er a line. So, sel lsekum a ki ngoititerir a resmecher e aki blechoel, aki mesaod er tir sel kot el ureor. E a lebebil er a taem e aki kmo er a, aki oker er ngike el toktang er ngike kid el smecher el uasei ngkang ng sebechel kemengiil a lechub e ng kmal kirel merael. Me ng e ngii a smodii el mer kemam, e kemam a ngmai aike kid el ikel kmal kirel merael, e aike kid a ike, e sei kid e kemam a mo medengei el uasei ngka a kmal kirel merael, and then e aki kuk odureklii el mo er a obis er a rua teltuil el administrator. So, aikei a sel doruul a processing, uaisei, sei kid sel process el uasei ng kirel, me ngike el primary toktang er kemiu, ngike el toktang er kemiu, ngikei a mo smodii el mer kemam el uasei, o, ngka a sebechel mengiil. Me a lechub e ng diak, ngka a kmal di kirel di merael. Me ng sei a rael el ki mo kiu ngii. Le ng diak el ngerang, ng di 8, e di 8 a bed el omeskid, me ng kmal, you know, te kmal chebuul a smecher, aki kmal medengei el uasei te mera el chebuul a resmecher sel dongiil e dodengei el kmo kede smecher, ng di ua ikel bla losaod a administrator el teltuil e ng diak a cheldechulel. Me ng kede kora di mo er sei kid e bai di outekangel e ngii di bo mesang a toktang er kemiu a lsekum kom kirir el mo er a referral e kede dirk mengiil e bo msecher, mo outekangel el mo mesa toktang er kemiu, me a lechub e mo mekedong er ngii, o mo badengua er ngii. Me ng a lsekum ng kuk kora kmal, e sebechemiu el omekedong er a Lian e ng osukemiu el a toktang er kemiu, el siik a toktang er kemiu. Sulang, oh, sulang. Doctor Madison, ko kora kmo se ng ngar er ngii a tirke el okai me a tang 81 el patient el mengiil. Tirke el mengiil, kom mla review e approve er tir, me a lechub e kom mla approve er tir me ng kirir el mo er a ukeruul er a ikrel Belau. Yes, tirke el bla de approve er tir, me ng kirir el mo merael. Engdi. Engdi ng diak a skoki, e di sel ngar er ngii a skoki, te di, engdi 8 el Belkul a bed el beskid. Kom mla kongei er a 81 el chad el sebechir el merael er a ikrel Belau. Engdi sebechiu el send er a 8 maximum. Yes. Me a lak el uaisei. Tirke el 8 el mei, me a lechub e teru er tir, e ng diak el sebeched el oldurokl er a chad el mo lak el me ta er tir. Ka me, el a sei kid a kmal klou el belkul, le ng diak el, a rebebil er a smecher a diak el understand er ngii, bai kmo msa Lian me a chederederii. Me a lechub e ng healthcare administrator a oderederii, e sei kmal klou el belkul kirir a rechad el mo medengelii. Me a dang, mesaul a ungil ker e Sadoi, e tia el dirrek el kmal bekerrir a rebetok el smecher el sel du toktang el uasei 81 a bla el approve er tir. E kede rokui el di omdasu el uasei me ngak a kirek el mo merael. Ng di ngak a uchul a kul melekoi er tir el uasei ng kirel ngar er ngii sel priority list el mer kemam me a diak el somam el pick and choose er a rechad. ng kirel a toktang er tir el uase ngka kirel mo merael. And then a process er kemam a ua tia kid. Ng 8, aike el chim, uchei er chelecha el bla el close, ua de kuk temporary, ng diak el close, please, ng di temporary, 1 month, kede mengiil 1 month. E ng 8, aike el bed el mle open el mo er kid er a Shin Kong Hospital, e mle 5, a sebechel a uangfang el ngmai. E dirrek el 5, a sebechel outpatient. Tirke el kora mesisiich a bedengir me ng diak bo el di lorael el mo ngiuing. Dirrek el 5 a sebechir el ngar er a ikrel a hospital ke blai er a Belau me a lechub e ng hotel, e mo er a Shin Kong. Me a Shin Kong a ua el accept er a 14. Me ng aike kid a mle sebeched. And aike el bebil er a hospital er kid el ua ngii a Ida, me a TAH, a require a 3 weeks notice. E diak el, most of the time, ng dirrek el sebechir el kmo ng diak. Me ng aika el case sel kim send, e ng aike el hospital er sei a dirrek el omes el uasei, el chelecha el taem el ngar er ngii a pandemic, e ngkang kmal kirel el mei er a ukeruul. Le lsekum ke mlo meruul er a knee replacement er kau, aika el orthopedic cases, e ng diak el sal el priority case el mo er tir. Me ng soak el sei a ta er a ki blem kora kongei er ngii el uasei aike el orthopedic cases a mo medechel. Aike el cardiac cases, aike el tirke el chad el mla mechetingt a heart er tir, me tirke el cancer cases, ngka a toktang. Tir a prioritize el okiu aike kid el cases, me a rekrir, me a klisichir a bedengir, me a escort er tir. Me sel lekengei kung, e kemam a di nguu tia el list er tir el nguu el mei, e start el contact. Me ng betok aike el kora lomes a committee, e ngak a dengchokl el obengterir me a ko orrenges. Ng tirke el mo mesaod a urerel a chairman, e ng di, ng kuk di diak bo ledelii sei kid el kulekoi er ngii el uasei. Te betok el bek el bedengel a smecher, e ngii a kmal melekoi el uasei. Ng kmal klou er ngii a ngar er a toktang er tir. Me ngike el toktang el present a sebechel sel longedecheduch e ak mla rongesii el uasei, ngka a smecher e ng di ng sebechel mengiil, e ng di ngka kid el smecher er ngak a kmal kirel merael. E tir a mo ngmai aike kid el mo consideration er tir, le ng te omes er tia el rektel ngka el smecher, te omes er a whole rektel a smecher. Me ng tir a medengei el te toktang, ng di ngak a dechokl el kuk diak sal medengei aike kid el kuk kora scientific to me el rektil a smecher, ng di sel, plus e ng diak bo kudengei le ng diak sengkio, a kuk di help er tir el mo understand er a process er kemam. E sel kurael el mei er a obis, e tir a mo send a ngklel el mei. Me ng sei kid e, ng di sel me ng claim e a ulak mlo smodii sel kuk process er kemam, a diak el di el mei el mereched. Ng mei e ki mo soiseb er aika kid el kulekoi el kmo aki kuk mo melai er a kengei er a Taiwan, me a hospital, me a skoki, me ng diak el kora beot, me kede kmal kauklatk er a delongeled, me ng bo telechul, bo mkerik, me ng accident. E ta el bebil er a taem e ngka el chad el accident a end up el mo priority le ng di oldidiu er a lung el, especially me kekerei el chad. E tirka el toktang a mekngit a rengrir er tir, tirka a kemanget a klengar, tirka a dirk klou a future er tir el medechel. Me te blechoel el ngoititerir tia kid me kekerei el chad el mo priority. Me ng lak a accident, kemiu tia kid el March, me a March er a Eri, me a Idelis, me ak kmal olengit el se lak a mngasech er a mlai el diak modengelii a ngka el omekall a dirrek el di ua klungem, me lak a bo mngasech er tia el mlai, bo er a blai me bai mo, di mo ngakal er a blai, mo iliil, e enjoy kau me a resechelib. E lak a ngar er a mlai el omais e chelecha el taem e ng diak sebecham el lodu el mo er a Taiwan. That's number one. Me de remove er tirka kid el teens, tirka el mekekerei el chad me lak el bo er a ukeruul. E number two, tia kid el lolekoi er ngii a toktang er tirka el smecher. Ngar er ngii a rektem e lak mongiil e ngar er a blim e mo mekerreu er ngii el mo klou e bo er a hospital. Di bo meringel e bo er a hospital me sa toktang me lebeskak a kar el chesechel el oureor er kau. E om smecher el merael. E ng diak el sebeched el kmo ng mo er a, di mngar er a nglunguuch, e kemam a ki mo osiik a cheldechulel el omerael. Ng diak el sebeched el kmo ng diak el ki osiik, aki osiik a rolel el uase ng oingerang, aki mengedecheduch aika el tia el China Air. Le tirke el 16 a mla mekedmokl a babier er kemiu. Kemiu a di ready el merael er sel bo er ngii a skoki. Me ng ak kuk di soak el assure er kemiu er sei, e di mo ngii er kemam el mo inform er kemiu. Ng di, Again, sei kid el process er a medical referral committee, te betok el ngar er a list, ng di tir a decide el uase te ngera mo merael, me te ngerang a kuk sebechir el mengiil. Yeah. Kora mlo bleketakl a dak kmal kemanget, omsodel. Ng di a mlo bleketakl. Ng di sel, el all time e ng ngar er ngii a ordo, ngar er ngii a toktang er a EUI sel ngar tiang. Ngar er a hospital el all time el toktang er a Shin Kong me a lsekum ng kora ngar er ngii a chad el omekedong el bong. Me ngkei a toktang. Sel mdu toktang er a ordo el kang. Toktang er a EUI. A EUI me a rechad a kuk meringel a chimo a bkul a chimorir me a bkul orir a sebechir el mong. Ng diak, el all time ng di ua ikel ngar er a mong. Kom mo er a OPD me kom mesa toktang er a OPD, e tir a refer er kemiu le ng ka dirrek el di chimo el chad, me ng diak el kuk di debekekii el mo imis le ng kuk mo diak el sebechel el omes er a resmecher el mo ungil. Me ng sei kid a dokiu ngii, ng di ngar er ngii el ngar tiang. Me di ngar er ngii a kora di bo ksmodii el bebil er a taem e el chad tirke kid el, for example, ngar er ngii tirke kid el 16 el bla de ngangklii el mong. Tirka el 8, e. Sometimes e ng ngar er ngii a kora emergency el dubech, ngar er ngii a chad el di kiu el ruebet me a lechub e ng di kiu el kmal mo smecher el kired el di olengasech er ngii er a skoki er a mereched el taem. Sel lsekum ng mo uaisei kid, e aki blechoel el mengedecheduch er a toktang er tirke el kirir el merael. El uasei ng ngka el smecher, ngar er ngii a emergency el kmal lak el ngasech er a skoki e ng metacherbesul, ngka el smecher er kau ng locha sebechel el mengiil el mo er sel next el skoki. E a toktang er ngii a uasei, oi, ng sebechel me ng, e sei kid e kemam a kuk ua lian me aki kuk mengedecheduch er ngka el smecher el uasei me moutekangel e dongesechii ngka kid, e a toktang er kau a sebechel el take care er kau, e kede kuk mengiil er sel chimo er a skoki. Me ng aikei a sebechel mo happen, e me ng aki di olengit el uasei ng kmal di eight el better hospital a lomeskid, me a lsekum ng aki kora mer kemiu el uasei kom mei e becherei me mongiil, me a lechub a toktang er kemiu a mo omekedong er kemiu e mengedecheduch er kemiu, e me debsa techall ngike el chad el kirel di merael, ak medengei el uasei ng kired el di merael el rokui, e ng di ngar er ngii a bebil er a taem e ng ngar er ngii a lak lorael e ng mad. Me ng, you know, me a ua ikei kid el aki dirrek el meruul me sel ki bo modengei, aki kuk lian a kuk omekedong er a healthcare fund el uasei a le ngka kid a emergency el lak lorael e ng metacherbesul, e a toktang er ngka kid el chad a mla mengedecheduch er ngii, e di sebechel me dongesechii ngkang. Ngka kid a sebechel el mo merael. Me ng ikei kid me ng healthcare fund me a medical referral a, we communicate all the time. Me ng te ngar er ngii a rebebil el mei, ak mla mo er a healthcare fund e te kmu el mo ngerang, e kmu el mo ngerang. Me a lechub e te medical referral a kmu el mo ngerang. So, me please e bai di bo de, se obo er a healthcare fund e ng kuk ngar er ngii a llach er tir, me kuk de follow, e sel ng kuk mei er a medical referral e ng kuk ngar er ngii a llach, a policy me a guideline er kemam, me aki kuk follow. E at the end e aki mo meet er a belngel and then e take care a rokui el smecher el chad er a Belau. Ng sebeched el nguu a caller. Ke kmal ungil tutau caller. Ke ngar er a air. Kmal ungil tutau el eko er kau me tirke el chad er a hospital. A kurrenges me ng kora mocha soak el omekedong le ngak a mle kirek el mo referral me a ulak omekedong. A kot e a kuker el uasei aika el babier el meruul ng di ngar er a chelsel a ta Sunday me a lechub e ng eru el klebesei. Okay, ta er a ngak a mle kirek el merael el mo er a referral er a last year May, ngar er a May. E dimlak el sbedak el uasei ng ngar er a uchul me ng mlo, a dikea kurael el mei el lmuut er chelecha el taem. Me ng dirrek el kora kerik el eko er kemiu a rechad er a hospital. E dirrek el mo er a rebek el chad er aika el obis er a beluu er a Belau. Kemiu sel bo er a radio e mengedecheduch e kom medengei el uasei kemam el rokui el chad a orrenges er kemiu me kom kmal mengedecheduch a melakok el tekoi. Di omeruul a diak. Me tia kerik el ekong le ng ak dirk ultab er a renguk er a omerolek el me lmuut er chelechang e er a ktelubang a kora di meringel, e ng di dirkak a tekoi el mer. Kom kmal mesaul. Sengker. Oi. Ngke ng oker, e ng di sola di comment. Mle kirel el mo er a ukeruul er a last year er a May. E mle kiriu el oldurokl er ngii me a medical referral. E merekong e dirkak lorael, e dirkak a tekoi el mo er ngii el me lmuut er chelechang. Must be a process, 3 months process. Okay, me ng mesaul ngike el caller er sel question er ngii. A di bo, again, ak kmal di klou e di emphasize er sel tekingel a chairman er kemam, me a healthcare fund administrator. Tia el referral case because of the pandemic. A le tia dimlak lomuchel er chelecha el year. Tia ulemuchel er a last year. So we're gonna go by priority cases. E ak aiamar er a ngii di el case el ua dimlak lorael, e me di kulengit el uaseng ngar er ngii aike kid el dedu el uaseng 3 months limitations. A lsekum a patient a dimlak bo lengasech er a skoki within er se kid el 3 months. E ngak a blechoel sel kungedecheduch er a patient, e ak blechoel encourage er tir el uase even me a ldirkak morael, continue el omes er a primary physician er kau. Le ngike el primary physician er kau, ngikei a me inform er a medical referral committee el uase ng mo ua ngerang a situation er a smecher. Me a lsekum ng mla change a ika kid el kuk teletelel a rektel, e ngike el primary physician a me subedii a medical referral committee, e ngak a kuk mo lmuut el start er se kid el process er a every Monday morning, e merekong e inform er a healthcare fund. Osisiu el me a ungil a kerir a smecher, el chelecha el taem el tokuni er sel kot el omuchel er tia kid el pandemic. Ng dirrek el ngar er ngii a ki moruul er ngii el chelecha el taem el lsekum ng ke mle smecher e ki ulemes e diak el sebechem el masech a skoki, e ngike el toktang er kau, ngikei a communicate el obengkel a mo er a ngii me a lian, e te make a arrangement, e communicate el mo er ngike el toktang el obo er a Taiwan e ke mo omes er ngii. E te mo chedecheduch ngii me ngike el toktang er kau el ngar er a Belau, e ngike kid el toktang er kau el ngar er a Taiwan el obo ke mo omes er ngii, ngikei a mo smodii el uasei, me mo kera er ngii, e bsa tia kid, e mekerang el mekerang, e ng sebechel mengiil, a lechub e ng kmal kirel di ngmasech er a skoki e mei. Aikei a bebil er a ki mo ousbech er chelecha el taem el ousbech el mengedecheduch er a, le ng kmal di mekesai, ng di eight, like we say, ng di eight, di tia el chad a mo ngmasech a skoki. Me ngike el toktang er kau, a ngikei a blechoel mengedecheduch ngii me a retoktang er a Taiwan, el kirel a ikel secherem. Me ng sometimes e te call er kau el mei el uase ka me mekerang el mekerang, me te start er kau er a ngera el kar, a lechub e tia kid a omoruul er ngii e kede kuk mengiil. E sel lolekoi er ngii a Lian el uase a ngar er ngii a policy er a edei el buil. A uriul er a 3 months, e ngike el toktang er kau a kirel el mesekau el lmuut el nguu sel update er a rektem, e nguu el me subedii a subedii a members er a medical referral el uasei ngkang a mla mo ua ngerang er a uriul er a edei el buil. Me ng aikei kid a ikel ki mo ousbech el kora guideline el ousbech el mo telkib el kuk mo beot me ng diak de medal e ng, especially el chelecha el taem. Mesulang e Doctor Madison, e kuk uaisei er a mla se ng ngar er ngii a 81 el chad el bla mo approve er tir a medical referral committee el kirel mo merael. E ng ngar er ngii a 16 el bla prepare er tir e document er tir el kirel fly el mo er a Taiwan, ng di ng mle cancel a tia el flight er a China Airline. Oh, I see. E ng ua el medechel a 65. That is correct. I'm sure e tirke el 65 a dimlak el di el ta el sandei me ng dula se kemiu el rokui a kirir el mo merael. Ng mla er ngii tirke el kot el ilekong e kot me ng kirir el mo merael. E le sel bo el uaisei, ng ngar er ngii a kora babier el tuobed e lien el mo er tir el kmo sei, er a prospect er tir el mo merael el kmo sei, ng locha dikea el sebechem el mo merael er chelecha el buil, ng oingerang mo sebechem. Ng ngar er ngii a kora babier el mo er tir, me a lechub e ng babier el tuobed er a referral committee me el mo er a primary doctor, ngike el chad el ouchais er ngii el kmo sei, ngera uchul me ng diak lorael er chelechang. Ng ngar er ngii a kora communication el, e le tirka 81 el chad e a 16 a mo merael. E 65 a medechel e tir a dengchokl e medengei el kmo sei, ua ngike el kmo sei ng mle kirel merael er a last el May. Ng mla dimlak a babier el mo er ngii el kmo sei, Ka dikea morael. Le ngera uchul? A le bai sel process a bai kirel mesaod er ngii a healthcare fund, e le ng a medical referral sel lsekum a smecher a mei me kim review er ngii, e kim ririr e kim di oi, ng diak el sebeched el rullii er a Belau me ng mo er a outside. E sei kid el ki kuk bla mngai submit a ngak el msang a healthcare fund el uasei tirka kid a kirir el mo merael. And then e kemam a mo start el oureor el terung el uasei aki kuk prioritize er tirka e ngka kirel mo merael er a mereched, or diak, ng di ng kuk ngar er ngii a process er a healthcare fund el okiu ngii el kuk kirel a uaisei kid el tekoi. Me ng mesaul e toktang, me ng ak di lmuut el kmal mo meketeklii sel process er a healthcare fund. Medical referral a approve er a case er kau. Belkul a se ngke el rubak a locha bla el approve er ngii. Tirke el mo merael a lmei er a healthcare fund, el chelecha el taem ng diak a pending. 16 er tir a pending er chelechang, le ki mla send a babier el mo er tir. Aki otobedii a babier el mo er tir el uasei ka bla el approve er kau er chelecha el date. Le sel date el nguu el meskemam tirka. E kau er chelechang a priority me ke mo merael. Me ng ke mo merael, e a mo merael e aika kid me aika kid a kirem el remuul. Passport er kau a kirel mei, tela el cheral a ticket er kau, escort er kau ng tang. Aike el bleketakl er sel babier. Me a lsekum ke ngiluu sei kid el babier er kemam, me ngka kid el rubak. E ng kmal soak a omnguu el mei el ouchais er kemam el uasei ngera me ng di mla mo merael. Le lak cheleuid e ng di mla mo nguu a babier er kemam. Ng diak a smecher el sebechel el merael el mo er a Taiwan a lak a HCF el kongei er ngii. El otobedii tia el babier er ngii el merael. Me ng diak a tirka mesaod er a 81 el bla el approve er ngii. Le retoktang a di olab a ngklil el mo er a medical referral committee, ngka mo er a, ngka kirel mo er a ukeruul er a ikrel Belau. Ng diak el sebechel el mekedmokl er a Belau. Sei a one er a reason er tir. Me te mo er a, me ng mo er tia el committee, a committee approve er tir. Ng di kal, me sel approve er tir, e ng diak kudengei me te mekerang e mo medengei ngka el smecher. Se kuk ngerechelel a committee. Me a lechub e te locha ouchais er a toktang er ngii, me a toktang a ouchais er ngii. Ng di kemam, a lebo er kemam e ng tia kid el kulekoi er ngii. Sel lebo er kemam e te tobed a babilngam el eko er kau el uasei ke mle approve, me ke mo merael. El oingerang a skoki, e ngera kirem el olab el mei. Me ng diak a ngar er a healthcare fund er chelecha el sils el dirkak ki mo tobedii a babier el mo er ngii, el except er tirka kid el 16, el ki mo er tir el uasei ng mo merael a, ng mo sebechel a skoki er a after er a June 15, me ng mo sebecham el odureklii er tir. Me a kumdasu e tia kid el situation el ngar er ngii ngka el rubak a kirel keriol er a delongelel a toktang er ngii, me tia kid el medical referral committee. Me ka bo ngelian. Ka me di kluut el make a follow-up question. E ng mle 81, e a healthcare fund a mla approve er a 16 el mo merael. E le tirke el 65. E le tirke el 65 el approve er tir a medical referral committee. A ngklir ke dirk olab e lien el ngar er a obis er kau me a lechub e kom mla submit el mo er a healthcare fund. Each el Monday after a meeting, ngak a diak hold back a ngii di el approved el case. Sel once el bla knguu a approval by the medical referral committee, e ak send er ngii el mo er a healthcare fund. Ng diak a ngak el hold er ngii er a medical referral program. A rokui el ngak a forwarded er sel sils el mo er a healthcare fund. Oh, that's not true. We ask you for priority case. Ng uaisei, hal ngar tia el specify er ngii. Even though ak send er a rokir el approval list, e sel afterwards, e ng ngar er ngii sel prioritize el list. A rokui el ngak el me through er a medical referral, ak submit el mo er a healthcare fund er a every Monday. Engdi ng obengkel sei kid el list, a tirke el priority list. Tirke el must el kirir el merael er sei kid el next el omerael. Ngak a diak hold a ngak er a medical referral program. Sebeched el nguu a call? Mo, oi. Me a ungil tutau, call er ngera er? Oi, me a ungil tutau, sa ke mut el ngak, ngak a Lawrence, tia el dirrek el Lawrence er a Toktang. Ng di, kemiu a dimlak bo mungil answer sel tekingek me aika. E ngak a Lawrence, kemiu. A Toktang a a dimlak el beskak a ngii di el budget, me a dimlak el lmuut el kora announcement er ngak el uasei ke mekerang. Me aike sei kid. Me kom ungil mengedecheduch el kemam a rebeluu Orrenges. Me a mesaul. Primary physician. Oh, ai, kirel a primary. Yeah, that's what she does. Ke mo uaisei er sel kuk process el omukiu. Okay, mo subes e koler e hal ngkung e kluut el mo meketeklii er sei kid ia. Tirke el rokui el approved cases, oi, a primary physician er kau a merekong a inform er a primary physician er kau el kmo uasei a case er kau a mla approved. A primary physician er kau a dirrek el ngii a blechoel update er kau le ngii a medengelii a rektem. Ngak a kuk di mo er sel part er a process el nguk di ngar er a paperwork el di rullii a part er ngak el send er ngii el mo er a healthcare fund, ng di primary physician er kau a ngerchelel el mengedecheduch er kau e explain er kau, le ngkei a kot el medengelii a rektem. Me a sei kid el approval er a medical referral committee el mo er a patient. Sel mcommunicate er ngii el mo er a toktang a ngar er ngii, ke luchesii er a babier me a lechub e kom di omekedong er ngii e subedii. By email. Ng okiu a email, uk er a babier el mo er a toktang. Uaisei. Ng di kemiu a diak mnotify er ngike el patient el kmo ke mo merael. No, ngak a diak kungedecheduch er a patient. Me sel bo el uaisei el bla mnotify er a primary doctor er ngii. E sei kid e kemiu a process er a ngklel e odureklii el mo er a healthcare fund. Uaisei. E a sel lekong e administrator er a HCF, e kmo a ngak a mla mei. Kom notify er ngike el patient me a lechub e kom kuk di start er a process e diak mnotify er ngii. Me a ungil ker. E tia kid sel kulekoi er ngii er tir el uasei, ng diak el sebechel el mo betok er a 8, me a diak el sebechel el mo betok er a 5. Inpatient me a outpatient. Me sel omei tia el list, e ng diak el sebecham el melai er tir el rokui. Kom di meskemam aike el priority case. Me a ngerechelir tirka el sel approve aika el case er ngii every week, ng di te meskemam sei kid el priority. Me se er a last el ngar tiang el chedemam, e ng milengedecheduch el uasei, ng ngar er ngii a priority list el ki mo okiu ngii. E ngka kid a toktang el silodii el uasei, ke ngar er a chelsel sel priority list, le toktang a di milengedecheduch er tir, me tir a kilengei el uasei kau ia me a kot el mo merael. Me ng, I'm sorry, ng betok el chad me ngka el rubak a kmal diak a kmal silbedii. Ng di sel lemei er kemam, me ng diak ki mo ouchais er tirke el rokui el kmo kom mle approve, le ng diak el ngerechelam, le ng diak ki mechad er a MRC. Kemam a dimlak ki mo approve. A ngerechelam a melai er tirke el mo merael. E tirke el mlo merael a bla lolilt er tir, e kmo tirka kid. E kemam sel bo er ngii a open er tia el spot, le ngar er ngii a mla tying. E aki ouchais er tir el uasei ng mo er ngii a open a spot. E tir a meskemam sei kid el spot el kmo ng techa mo. Ng uaisei el ia ng diak. Me a sel sei kid er chelechang aki mchedecheduch kemam me tir el uasei, tirka kid el five a mla kongei, e ngar er ngii a spot er tir me te mo merael. E ngii a soiseb a emergency, e aki subedeterir el uasei, ng diak le ng ngar er ngii a five. E tir a mengedecheduch er a toktang er tirke el five e uasei, ng techa er kemiu a sebechel el ruebet e ngkang a soiseb el ng emergency. Ngerechelir tirka kid. Sel kedmeklii sel nguu sei kid el uasei ng diak mo tirka kid, e kemam a oltobed a babier. Me ng alta ng approve a case er kau, le ke mla mesa toktang er kau, e a toktang er kau a kmo er kau el uasei, me ngak a dikea el sebechek el kudmeklii tia el rektem er a Belau me ke mo er a Taiwan. Me a lak nguu el mo er a medical referral committee. Me ke nguu el mei e te mesang e a toktang er kau a me present er ngii, tirka kongei. E ng di chelecha sel lekengei, e te subedii ngka el toktang er kau el uasei, oi, ng sebechel el mo er a referral committee. Ng di ngar er a priority list. A toktang er kau a kirel kmal ungil medengei el uasei ke mo merael e ng diak. A lak cheleuid, a dak cheleuid el ian. No, uaisei. E ka le kuker e, Elia, sel every Monday el ngar er ngii a meeting, e ng tela average sel chad el referral committee a decide el kmo te mo sebechir el mo er a medical referral. Ng depend er a ika kid el ngar er ngii el a medical referral committee, a ngar er ngii a voting criteria el follow er ngii sel losengkio el review a each el case. So, e le ngar er ngii a written el criteria el, uaisei, el base er a, el lousbech a medical referral committee. Uaisei, el ngii a ngar er a llach. O, ngar er a llach, e? Uaisei. E a osisiu el taem e kom dirrek el ousbech er a primary doctors el me dirrek el ua justify el kmo se ngera uchul me ng kmal kirel merael. Uaisei. Me ng base er tirke kid el recommendation er a toktang me aike el criteria, e medical referral committee a Uaisei. a approve er tir. Tia el issue a, el kirir a rechad el mo er a medical referral e ua el kiei e diak lorael er sel lomdasu er ngii el ungil temir. Tiang a diak el ketengel issue. Uaisei. Tiang a kmal meketeketang el issue. Le ak telkib el understand er tia el process el okiu ngii a healthcare fund, e melai er a approval er a medical referral committee, prioritize, e osisiu el taem e te melai er a approval er a singkong me a lechub e ngera el hospital. Me se kemang el process. Uaisei. Le ng ungil sel mulsaod er ngii e kmo se te toktang er kau er a Taiwan a mengedecheduch er ngike el toktang er kau, omes el kmo ngera sebechir el di ngar tia te omeskau a kar a ikakid a bebil er a part er tia el sebechir el mo smodii sei. Okay, e le ng ngar er ngii a ngike el representative er a Shin Kong, ngkang a oureor el under a international healthcare, international health, el base er a Shin Kong. El ng oureor el obengkek er a medical referral program. E ngkang a blechoel sel kim ngar er a meeting el obengterir a medical referral committee. E ngii a chad er a committee a ouchais er ngak me ngii el uase for ngka kid el patient, sebechem el establish er a communication between the primary physician here me a toktang er a Taiwan. E ng establish er sei kid el communication. Sometimes e ng ngar er ngii a Zoom conference el obengkel a toktang er a outside. Me ngka el toktang a toktang er a Belau a sebechel el mengedecheduch er a toktang er a Taiwan el kora melai a recommendations me a treatment plan el sebechel el meruul er a Belau while e ng mengiil er a mo er a referral program. E le sel bo el uaisei, e tirke kid el toktang el ngar er a outside, ng ngar er ngii a kora recommendations er tir el tuobed el kirir tirka el toktang er a Belau a Uaisei. A meruul e merekong e in writing me ng sebeched el Uaisei. Ng sebeched el mo medengei e backtrack a record. O, e ng ngar er ngii a ki establish, sei kid el kulekoi er ngii el uase ki establish er a email communication or Zoom communication, even though a Zoom a mle ngar er ngii, Zoom conference a mle ngar er ngii. A toktang a blechoel email aika kid el rokui el recommendations er ngii el mei er a primary physician. Kemam sel le ng mla, a kora smodii tia el kmal mo clear, e ng di tiang a diak el meketeketang, diak el kora bes el issue, meketeketang el issue. Ng di e lang e administrator el kora ngar er ngii tia el COVID-19, me ng sebechel close a bek el beluu er kid el mo er a ukeruul. Ng dirkak a kora consideration er a healthcare fund committee el kora omes er a elsewhere er a bedul a beluu er a Honolulu er a Hawaii me a lechub e ng Guam el sebeched el instead er a ngoititerir a rechad el mo er a ukeruul er a Taiwan, e merekong e dobeteterir el mo er a ukeruul er a Hawaii. Sel bo cancel sei kid el mo er a beluu er a Hawaii, ng ngar er ngii a referral program el mo er a beluu er a Hawaii, el mo er a Tripler Army Medical Center, me a Shriners Children's Hospital, el dirrek el base er a Honolulu. E as of today, e te close el two. Ng diak el accept er a any other patient er a beluu er a Belau. E tiang a bla close er ngii er a last year. And even until today, ng dirrek el dirkak. Ng dirkak el mengai a chesimer er tir el mo melai er a cases er a Belau. E le sel program er a Shriners me a tia el Tripler, se funded er a US federal government. E ng di tia el kuk di ousbech er a funding er kid a rechad er a Belau er a health insurance. Ng diak el sebechir el kora establish a kora relationship er kid el obengkel a Queen's Hospital er a beluu er a Hawaii me a lechub e ng kmal expensive. Me a ungil a kerim e Sadoi, ng di tilecha kmal di ngar er a governing committee. Oi, tia meruul a policy. Of course, ng a cost er ngii a issue, ng di chelecha el taem e ng diak, ng dirkak kim establish a agreement el obengkel aika el hospital er a chelsel a beluu er a Merikel. Aki dirk a agreement er kid a ngar er a Philippines me a Taiwan. Le ikei a telkib el beot a cheral e kmeed el mei er kid el beluu. E le sel, kom kora uluuchais el kmo se ng, kom mla rullii a priority list, ng di sel dub a emergency cases, e ng ngar er ngii a techelliu el orrekedii sel priority list e kemiu a send er a sel emergency case. Se ng mla ta el mo ousbech er sei kid el case el emergency e melai er a skoki el evacuate a rechad el smecher er a Belau el mo er a ukeruul er a ikrel Belau, me a lechub e te di ngar tia kid el China Airline. A lsekum in regards to aika kid el air ambulance, then yes, ng ngar er ngii. Ng di hale di bo kluut el touch er sei, aika el air ambulance, aikang a private el kombalii, and they are to be covered 100% by the patient and the family. So yes, ng ngar er ngii a ta el bla dolai aika kid el air ambulance for an emergency medical evacuation. Ng di sel transportation cost a ngar er a family, diak el ngar er a Uaisei. A healthcare fund. Ng di, of course, a coverage a dirrek el with the healthcare fund, el aki communicate el kirel sei kid, ia. E le ngera ikel teblo er a hospital el ngar er a beluu er a Taiwan, e administrator el sebechel tia el insurance er kid el oureor er ngii el sebeched el mo oukeruul er ngii? Aike el hospital el ki bla meruul a MOU er ngii, ngar er ngii a mle beches el MOU el obengkel a Cheng Sing Hospital. Cheng Sing. Tia kmeed el mei er a Sing Kong, me ng ngar er ngii a Suang Ho Hospital, aike beches el two. E ngii a ngar er ngii a Wang Fang, Taiwan Adventist Hospital, me a Ida Hospital, me a tia el Sing Kong Hospital. Aike a ngar er ngii el hospital. E recently, a committee a mle approve er tia el mo er ngii a agreement er kid el obengkel a Mackay Hospital. Me ng a mle plan er kemam a send er tia el MOU er tia el skoki el mo merael er a 19, e ng mla change, me ng aki di email, e ng di aki mla send er a email el mong el melai a signature er tir. E ak mo ng sebechir el di formalize er ngii er a email, e ng aki me ouchais el uasei ng mo sebeched el send er a resmechel. Se dirrek el kmal ungil hospital e kongei el meskid a kmal ungil rate, me ng sebeched el increase er a number instead er a eight, e kele el bo el telkib el mo sebeched el kuk ngosekensii sel ngar er a pending list er a medical referral committee. Ng di chelecha el lak a skoki el klou a COVID er a chelsel a Taiwan, e kede locha mengedecheduch er a ngar er a chelsel a tang e eru el buil e kid a mo medengei el kmo kede kuk mo ua ngera teleteled. Ng di yes, ng ngar er ngii aike kid a additional hospital. Tia kid a chimo er a kora question er a listener el oker el kmo sel lsekum a patient a carcinoma, e kirel mo er a chemotherapy. E merekong e mla mo diak tia el skoki. Ng mekerang ngka el patient e mo er a chemotherapy, me a lechub e ng ngera ng sebechel a hospital er a Belau el rullii el ngosuir ngka el patient, me a lechub e te advise er ngii er a ikel sebechel el ousbech el kirel tia el chemotherapy er ngii e mengiil er sel bechar er ngii a skoki. Ia, kmal ungil ker, a, aika kid el dirk dulsaod el uasei el all time el dirk dongiil, e ngike el toktang er tir. Ngikei a ngerchelel el me mesa lian, e te make a arrangement, a lian a make a arrangement el obengkel ngike el toktang er ngii er a Taiwan. E ngike el toktang er ngii er tia el Belau, me a toktang er ngii er a Taiwan a mo chedecheduch, e ngike el toktang er ngii er a Taiwan a uasei, me moruul aika kid, me sel bo er ngii a skoki kung e mo dureklii a smecher el mei, or e mo durekl a kerul el mei. E aike kid a ikel doruul er tiang, me a uchul me ak uasei, me chelecha el taem el dirk dongiil, e mo outekangel el mo mesa ngike el toktang er kemiu, ngike el mle refer er kemiu el toktang, me kuk bo modengei el uasei kom kuk kirel ker. Me ng, of course, a toktang er kemiu a sebechel a lomekedong er kemiu, ng diak lomekedong el ngika el toktang a mechesang. Me ng dirrek el kired el lsekum kom smecher e ng dirrek el kuk kiriu el omekedong el uasei ak kora orrenges el kmo skoki, Dikeang, le tia beches el tekoi el uasei ng diak a skoki, me ng I'm sure a toktang er kemiu a dirk kora ngar er a, le kom betok, ng diak di el chimong a smecher er tir, tirka a betok. Me sel lsekum a Lian a mo subedeterir el uasei ng dikea skoki el mei, and then e ng kuk mo kirir a Lian el sebechel, there has to be a process el uasei ng mekerang e sebechemiu el omekedong el rullii a appointment er kemiu me omes a toktang er kemiu, or ng Lian a omekedong er kemiu. Aike kid a ikel process el sebechel happen er a. Me mesulang e Doctor Madison e, kede bo el kora orrenges er a rechad el ouchais er a rechederir el mlo er a ureor er a Taiwan e sel lemei te kmo ng di mlo er a osubedereng. Kom mla kora omes er sei kid el tekoi e ko a suub el kmo ngera uchul me a rechad a mo ousbech er sel tekoi el melekoi el kirir a rechad el mla mo er a ukeruul e mei e diak el bo lungil. Diak, ng kora diak kudengelii a belkul sel omdu osubedereng el ng a resmecher el sel doldurokl er a resmecher, e kede te merael e te fit a ikel criteria er kid, me a lechub e diak a test er kid. Ua chelecha el taem er a COVID, even a lechad me ngka kid el domes er ngii el kmo uasei ngka se alta ng ngar nguu ng carcinoma, ng di ng dirkak el sebeched el, ng diak a test, ng dirkak el sebeched el nguu tia el telkib er a carcinoma er ngii e odureklii. Aike a dirkak el, dirkak bo lsebeched el meruul. Me ng diak a, ng kora diak kudengei el uasei kede kuk di melai a osubedereng e le ng a uchul me kede doldurokl er a smecher a diak el sebeched el rullii er tiang, me a base er a ikel kuk requirement el kid a diak el sebeched el meruul er a Belau. Me ng kede odureklii a chad el mo, te se mo medengei el mo ngkang klsakl e osisiu el taem e kid a diak domkar a carcinoma. Kmal mesulang e Doctor Madison, me a rechad el orrenges a mo medengei el kmo kemiu a diak modengei el kmo ngka el chad a dodureklii el mo e mad e di mo oldurokl er ngii. Ng ngar er ngii a ikel criteria el kemiu a oltirakl e base er a primary doctor recommendation er a patient e kemiu a oldurokl er a rechad me. Ng diak el di el kemiu el kmo uasei ng chederir me a lechub e te kaodengei me ng oldureklii el mong e di mlo e mo smecher el mad me a lechub e ng di mlo diak a sebechel el mekerang me te lmuut el olutii el mei. Uaisei. Kede kora mechar a ulebongel er a tia el talk show er kid me a lsekum ng kora ngar er ngii a somiu el lmuut el kora kmung me a rechad el bo lodengei. O ka me sebeched el nguu ngka el mo last el call, e? O, ka bo. Okay, me a ungil tutau, caller, ke ngar er a air. Me a ungil tutau, Adoi. Ak oker el uasei, oi, ngak el mla mo er a ukeruul e tia cancer. E mla mo er a ukeruul e mei, tia el Belau e le ng diak a keruul a chemo er ngii e dirrek el continue el melai. How can I survive? Sulang. Sebechek el kora di rephrase er sel question e ngike el uasei ngak ak understand er ngii. Ngike ng oker el kmo el uasei ng mlo er a ukeruul er a Taiwan, and it was confirmed to be cancer. E mla mei er a Belau e ng mo diak a keruul er a for the treatment. Sei kid a question er ngii. Okay. Okay, hale di bo answer er ngii el sel kuk ngak a medengelii el system. E le tirke el rokui el primary physicians a medengei el kmo el uasei ng diak a Belau a diak el hold a any medications for cancer treatment. So sel bo el uaisei kid e te blechoel el luchesii a prescription er a smecher, e ngak a odureklii el mo er a Taiwan el melai er a cheral. E ng through sei kid el system, through sei kid, e merekong e ngak a melai er a keruul a smecher el mei er a Belau, e omekedong er ngii el me pick up. Me a sei kid el keruul a health insurance a mo pay er ngii? Ng di, it is not covered, tiang a self pay. Sebeched el nguu ngka el mo last el caller. Okay, me a ungil tutau, caller, ke ngar er a air. Alii, me a ungil tutau. E ng ngar er ngii a kora di kerik. Tia el mo er a referral. A ua a chad el carcinoma el ngar er a tul. El bo, e a lebo ng ukeruul er sei kid el carcinoma er a tul. O kmo te metik er ngii el kuk a ngar er a kuk telkib er a bedengel el diak el ngar er sel tul. Ng sebechir el oureor er ngii a lechub e ng kuk kired el lmuut el mei e mo er a kuk apply el mo er a referral. Sulang. O, oi. O, e le ngera kemiu? Me a ungil a kerik el ngike el caller. Short answer, yes. Smecher er sel dorael e ng sel scope er a treatment er ngii a dilu el uasei ng cancer, breast cancer, me a blechoel ngar er ngii sel uasei me a bebil, le ng diak dodengei, ng diak de test er Belau. Me sel lsekum ng mo me ng mle sel breast cancer, e mla metastasize el kuk mo er a ta er a bedengel, e te mo send er a sel hospital a send er a ki mdu el uasei ng amend er sel certificate of approval el mer kemam er a rechad er a healthcare fund, e ngak a mo kongei er ngii, me te expand er a scope er a treatment er ngii el mo include er sei kid el kuk mla mo ta er a basio el bo er ngii tia el rakt. Ng di, again, ng 35,000 a coverage, me ng so long e ng diak el bo el over sei kid el coverage er a annually. So far, aki mla approve a ikel additional, e dirkak ki mo kora mo over me ng, I guess ng di ungil sebechel e blechoel mekedmokl. Me a mesulang e tia el kmal answer sel question er ngike el caller. Sebechiu el ousbech er tia el taem e Doctor me a administrator me a Lien, se me ng ngar er ngii a lmuut el somiu el kmo ng. Okay. Te kmal mesaul er tia el techall e kmal kora mle betok a kmal ungil ker, me ng aikang a ki kmal mong e kuk kora omes. Le ng alta ng dirrek el ngar er ngii a kuk sebechemam el rullii el kuk kora improve, me a lechub e kede kuk kora uasei ng mekerang e de kora kora rochil me bo lemereched, rullii me bo lemereched a tia el process. Me kemam a medical referral a ngar er a hospital, me a medical program, me a healthcare fund, ng di ng a lsekum a rechad er a beluu a kuk kora ngar er ngii a uasei kemam e kuk mo lasem er tiang, e please e mngai el mei, me ng a lsekum ng mei a kuk klian, ngak a omes el uasei kemam e de kora melasem er tiang, me a lechub a healthcare fund a kuk melasem er ngii le ng tiang a program, tiang a mo er kid a rokui el chad er Belau. Me ng kede kaingeseu el mo el mei, me a lsekum kuk ngar er ngii a ungil omdasu, el om kora omdasu el uasei kemam e de kora melasem aikang e mngai el mei. E ng kid a medengei el uasei a medical referral a kot el, kede kot el ngeltengat, e ng di ng kuk rolel a udoud, e ng ngar er ngii a limitation er kid. Me ng sel kulengit er ngii a uasei bai de bo de take care er kid, e merekong e mo every year, e mei er a hospital me kuk di mngar er a check up. Alta ng diak el ngii el rokui el test a ruul, e ng di ng ngar er ngii a test er a hospital kuk sebechem el lsekum ke ngar er a Wasado el ngar er a okolem me a derengel a rekil, e ng ngar er ngii a test el kuk kired el meruul er sei kid el age er a Sadoi. E aike ng ngar er ngii er a hospital me ng kuk sebeched el remuul, me sei kid a di kora di olengesenges er sei kid. Me ng sel chimo er a tekoi el kmal kora mlo betok a rechad el di oker er ngii er a rolel a approval me a delay me a ngerang me a ngerang. A healthcare fund a administrator a kmal mlo ungil smodii. Ng program a kede kmal melasem el meruul er ngii el uasei tiang mekerang e mo ungil. E ng di sel kuk dosaod a rektir a rechad, e a lebebil er a taem e ng diak el sebeched el di orechedii a tekoi el mo ungil. Me ng bek bedengel a, me ng di tiang a klechad er a chad el dobang. Me ng ngar er ngii a ikel kmo ng sel Monday, me aki meet e kim approve er a case, e sel afternoon, e a Lian a ngmai aike kid el rokui, e tally, e merekong e ngar er ngii a ikel dulu a same priority list er kemam. Me se ng nguu sei kid el list el mei, a lsekum ng mle eight a ble, aki ble approve er tir a tutau, e aikei a blechoel mei a kmong e aki mesaod el uasei, ngka kid el number 7, mo ngetil mo number 14, e mnguu ngka el chimo el bla de approve er ngii er a tutau el mo number 7 le ng orechudel. Me sei aki moruul er ngii er a bek el tutau. Me a Monday. Me sel lsekum ng afternoon me a Lian a rochir sei kid el voting, e tally, e send el mo er a healthcare fund, e already a ikel case me a list el mo er a healthcare fund, aki bla prioritize. Me ng ngar er a, already ng ngar er a deruchellel el uasei, me ng tia kid, me tia kid. E ng ngar er ngii a mle recommendation el kuk mle er kemam er a ta er a taem el uasei, a lsekum ng eight a omolai er tir, e me bo becherei a number 8, me di el open. I see. Me a lsekum ng mo er ngii a emergency, e mnguu el otungii er a number 8, me lak el metemall a rengrir a rechad el uaseng kmal mle somam el kiram el merael e mo diak ki morael. Me a sei kid a ta er a tekoi el kim kora melasem el meruul er ngii er chelechang, me ng mekedoutekangel alta ng di mo ungil besul a rokui, e mo sebechel a skoki el mo bek el sils me a mo betok a resmecher er kid el merael. Ng di mo er isei, e kom mera el mesaul el rokui el orrenges, e a healthcare fund administrator alta ng kuk ngar er ngii a kora klemekmechel el mo er a beluu. Sulang. Ka bo administrator. Ng di kmal mesaul a chairman er a MRC, a Doctor Ngemais, me ak di mo mereng a sulir a rebek el chad el ulerrenges. E dirrek el kmal olengit me a rebek el chad el ngar er ngii a kerrir a di loutekangel el omekedong er a obis er kid er a healthcare fund, 488-1940. 1409. 140. Tela? 1409 me a 1904. Oh, 1409, ak mla ouid a number. E mo mengedecheduch er a ta er tirke el ngalek er a healthcare fund, e te kmal mo ungil smodii a case er kau. E a lak, e ak dirrek el kmal medengei el uasei tirke el kmal ungil a urerir el mla omekedong er kemiu el rokui el mlo diak el sebechemiu el mo merael, and they keep you up to date, sel bo el rechedil el mo medengei el kmo skoki mo sebechel el suebek. Me a dang, kom kmal mesulang, e please, take care of your health, me a kuk next.